Belaino kereng korong kuak muak ni bisingtuino cholewoi tongo Komalpur bakaste rungnok naikol fangni bisingo khobjak jomthamchini singpara JB school no sasaroi tisana bagai mokol kaimang kore school managing committee song jolilaijak buma bufa Komalpur bakaste ni jomthamchini singpara JB school halok belaino hamya kamio kubangkukno koroi nukhungni borok mamangno rang koroi ni bagai nukhungni busabutui cherai khonai rokno rungnogo rohorna naya buma bufa song 1949 bisiwo songsajagmani o rungno tong jorawo JB school nok jabra bobra korongoi tongbaikha bakaste rungnai kolfangni simi chengoi school managing committee rok rungnokno chasaroi tisanani bokhago mokol kaiya thanai bisiba romoi abotoi jongjalo kalaijak o rungno o jongjalno yakagrina bagai mungsa loaijimung naharjakya kesam JB school phano tabok aro rung sorongnai jugrok tongo bebagai khorokchi forongnai angkha khoroknoi borok o rungnokni hamkrai khlaina sankha aboni yagulo omyo halam mungoi khoroksa forongnai ni taldogni yagulo haba painai JB school ni nok belaino hamya ungjak rungnokni wall rok phatoi terejak ceiling rok kakhlailajak tailam janala rok sawi rupano glang balang ongoi thango school o sorongnai jigrok bebagai khorokchi aroni bisingo class 1 khoroksa class 2 khoroktham class 3 khoroktham class 4 by 5 khoroksa ke tongo kaisa rumorno rungrem sani simi chengoi rungrem ba jora class ma khlaibo sal kolokma sekang school of fan thepajak pia ba chung ferang goroi haksal mawo ferangni budu school of ferang naharna hankai ferangni khoti kaiba nango ferang tangkhorni bokhakteibo mungsa loaijima nahormung goroi ferang manthorignano bagai abono toibo school ni in charge purnaroy deborma tamashaka faidi khanawi nailebana আয়াসারের ফ্যান লাগানো অর্ডারটা দিয়ে দিছিল তো তারপরে এটা ফ্যান লাগিয়ে দিয়ে গেছে তো ইলেকট্রিক কানেকশনের ব্যাপারে এসডিএম এর কাছে আমার মনে হয় স্যারে এটা ডিসপাস করা আছে ইলেকট্রিক দেওয়ার জন্য তো আমাকে বারবার প্রশ্ন করছে অনেক সময় যে আপনার স্কুল থেকে ইলেকট্রিক কতটুকু দূর আমি বলছিলাম স্যার আমার স্কুলে ইলেকট্রিক পোস্টে এলে প্রায় 5টার মতো খুঁটি লাগবে তো এই কথা জানার পরে এসডিএম বলল আচ্ছা ঠিক আছে আমরা এটা করব কালেকশনটা তো একটু আমরা অন্যদিকে সাইডে একটু কাজ করতেছি এদিকে কাজটা শেষ করলে স্কুল ni toilet halok belai wana masangsa kaisa obo dogar kore waisa waisu mid day meal kore fano sorongnai jog rokno mairum dal toktei akorok borokno rokhoroi rawo aboni bai mungsa koksil samung firogoi phaya abono tuibi Komalpur rungnok naikol naini tangnogo thangai rungnok naikol phani thani sinani khonai thangmani bono tangnogo manlai wilia khonai koktuma saimangkha bureau report kok khorang